Mwanjo murigere chinga ki siasa gendere gukwanirwa na koroberi gwa chinsemo na chinjera ritukuria lero nigo aigati yabarai na bamenyi kurwa se bunge ya South Mugirango besokia na kugenda kumwakira ekoko omugwaziri omukoro omusike Fred Okengo Matiang'i ase eganga ya iyo gotebekana bunaniga bwate kerengereri gyo gukoligia kirogo kyoborai bwense ase obochori bw'umwaka bw'ekiri 2025 aba rayabu bakorawa amo nomonogeri gwe bunge ya Kisii omukoro omusike David Iwanya kwa bago tayabuna nigo omusike Matiang'i akorete emirimo myachinga kiabete omuwaziri ase myaka 10 inse yoborai bwaye omurai bwense ya Kenya ukane omusike Uhuru Muigai Kenyatta munago tumanyi mulikito Dipon Asanya Chingaki abange bagenderete kuburia na kwirubira iguru yobochori obonene bw'umwaka bw'ekiri 2025 uri bosio abarai ao kurwa se bunge ya South Mugirango bakora wano yo kabeire omuspika bwe County Assembly ya Kisii Honorable David Kombo nigo batwarege ikaro gyokomwa okoboko Dr. Fred Matiang'i asukuboria ekerogo kyoborai bwense asobochori buri bosio yatura egamna barai ku South Mugirango to kobale no mugako ito monene Samuel Omeri Kibago orengo mujumbo mutangani in 1963 katwanya yote independence igatura iga asenge njo mwana itokoro Matiang'i oisane ile bono okoba ekiroge kenene kyo president oyo kabeire omujumbe omutangani South Mugirango omwaka bw'eribwe ya mochimikianda 53 omweshimiwa Honorable Samuel Omeri nigo boigo aikirana ase egikarikyo na kuboria omugusi gocha amo na boigo gokwana elio gyerimo abagusi ase mwaika igwana na mumo bwatesi ogosaba musabere onditanye kwa boringanga kyataratanga utangasire koruisiko utangasire giga lakini bali bakwa bali batagete kwa ile campaign bad net gatangire myaka ebere manye asege karekyo gyakorekana imeyo mocho bosongo nigo bamotogia Dr. Fred Matiang'i asomokia aorogetie chingaki alenge asobokoreri bwaye Matiang'i okorire mirimo awa ekiraringa ICT moise kunyorobuya igachenjetie ebintu mpaka tukaru analog tugacha digital ekiraringa Ministry of Education amatemware gokorwa porogochi akaya beka boronge agokorwa namasikani abana baitu bako accepted all over the world agatanga obwibi bwa matemo omugwakirishi wabangina boigo kurwa sorogongorwe rwa South Mugirango nigo asegeta egetambokerekyo umongina tana kwanga mwana oye nandekera nyorire ngo mwana oye obeire ng'enang'eni nabatagete aye uterere elinde ng'enang'eni eyemese eng'enang'eni yaito Dr. Matiang'i wana tutagete kukuneke yeta yeye toyebeka mesa nyara usitira toyebeka mesa igoro ense munayo nigo batebanga muno mugusi nigo bairire getambokero gyoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i nabego koboria ebisakubinde komwa okoboko eli banyole omurayo ranyale gokonye nse yeito ya Kenya wairu no ine mbeo ya abantu bande nga Matiang'i na isaine ekerogo president ekyara na kore mirimo yaye yechi ministry asabera agakora buya abakenya bakagoka bagatwara omorembe chinka igotora asogotebana ki Matiang'i nabwate support yanka Matiang'i inka nemwanchete bono yamoretire egosabanga bami twensi amo tutagocha elinde to momroyo iga ibaga nere akore mirimo a community that is Busiland, that is Kisii and Nyamira, the community from which this gentleman hails. So we are now moving to the next to coordinate the rest of the teams so that in our next episode we shall now be talking as Omogusi. Kuripoti ligetaseni kia ubwanchete kia getembe kureiga ase kaunti ya Kisii elitariana ingoro kwa Dipon Asanya.